Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkanor zominolla ador muhabbot raké. E híinoré asor gorédde, alhamdulillah, zeddúr ítarar loi kafi. Te hotá hoitám saidde, guramikká video clip yián só, manúic ibá. Hás gorí ARSO Daecor party ibá. ARSO Daecor party, e dhaháitor party, ibáye e duggún document, e duggún sobut koumor muúntu aái baade yó bála kuwala. Mani ki? E duggún document ebbere ki hoóban, ebbe taza gobá. Taza gobá, ítara maincé, mani, Rohingya koumoré de asé kotol gorédde, tablet biyar gorédde, zena gorédde, kidnap gorédde. Iín ebbe taza taza sobut loi dóra fori baade yó koumor muúntu aibóre bála kuwala mani ki? Ar ítararé guide gorédde iín hondilla manúic, iíne bát no há manúic iíne. Iín tuáñra gán mukkán hoçé dibo sai, só sai. Yattí no document ar asé né? Yattí aró sobut ar asé né? Sai hoó sai. Hon ARSAr fuainde endilla gorí nuwa bisiyóre haré ekdom ki di de asé de. Sai hoó sai. Honi ki endilla document sobut dehái faribo né? ARSAr fuainde endilla goríyore kule am online or maze aiyóre engori domki diyóre haré ki goijjé de asé. Sai hoó sai aijja foijjonto. Tar baade tuáñra nize hosuri gorí, nize crime gorí, tarar uore de asé ilzam ókkol dor. E duggún sobut, e duggún document. Dure no zai na, zero point óite cúru gorí, camp óite, Laldiya óite, Maunda óite, doriyar hañsat, hé, Mog báiye drone hamla gorí mari félai de éçe óite, iyattí aró sobut ar laibo niki? Tar baade yó tará nizor mukké hoó de só, video clip yián or maze. Kanot bali tali diyóre de asé, ite Kristan niki, hono bútore Rohingya no. Rohingya zubanor maze, hé, bana sirif Rohingya zat óil, Rohingya óile no óibo, Kristan ó asé to. Hindu to aguloti asé. Yar age, Kabau Assam maze de asé, Rohingya, din Islam no accíl hísabe, ya Hindu accíl. Bilore, gasore, bacore fuza goitto. Rohingya koumor asas, Rohingya koum, buijjó né? Din Islam kobul goijjé loti, baade ítara rosmi hot Arobi mai gorí félaiye, baade, mani, zedún de asé, mani, koumi culture asé, ínore de asé, Arobi solazol gorí félaiye Rohingya koum uwa. Hinduttu harai do, Hinduttu din kobul goijjé de. Hé hísabe Hindu, Rohingya zubanor maze Hindu ókkol asé. Kessú din kobul goijjé, ar kessú din kobul no goré. Tar baade aijja háilla de asé refugee óiloti Rohingya Kristan ó asé. Yar age Kristan añára no fúni, no dekí Rohingya. Refugee óiloti Kristan ó dekí, itte de Kristan. Kanor bali tali, hé. Dari hoó de, dari uzu sai no fariba, dari Yahudi ókkolottu beci lamba lamba dari ókkol asé. Ín tará añárar decór maze no deké de uwa. Dekíle moloi sáb hoibo. Hále ki íte moloi sáb no, din Islam to nai tar bútore, din, mani, giya uddá no, Musolman uddá no, Yahudi. Beci lamba dari, Yahudi ókkolottu. Tuñí darir uzu sai kessú hoi no fariba. Te daru zin asurer, hín Yahudi ókkole engori de, raké de. Yattu nora bout lamba lamba Yahudi dari ókkol asé. E darir uzu no zai. Tuñí dari sair Musolman buli hoi no fariba. Lekin ítar horkot só, kanor maze bali, ítar zubanor, ítar horkot, ítar lehja hondilla só. Íba Musolman né? Tar baade óite domki de hare, ARSAr fuaindore, ARSAre. Te nize hoó de ín hotá hoçé zargói, hoói ki zargói. Te tar nizor kiyal nizottu asé né? Edukkún document sobut fai baade yó, koumor muúntu de asé, zine e Daesh party ibare guide gorer, híine ere koumor muúntu social media maze kengori gal gulo. Ebbere héndilla corom aiya no táke de maincóttu. Héndilla corom aiya zagói de. Hók hotá hoilé de asé aró galali goró, híndi galali goró tuáñrar feca. Ínore zine guide gorí no de, índe gunda sanda, ínor hotá añí no hoiyum. Ínore zine guide gorer fisottu. Manúic índe bát no há. Elóm dóra de kuwalo, siyasot dóra de kuwalo, buzóiya de kuwalo. Endilla dhahañt kodinore tuli diyóre tuáñra koumore zulum gora fodde. Musolman óile Allaye mari baade zinda gorí hísab kitab loibo de, híyan din íbar uore iman ana foribo. Íba pakka musolman de. Namor musolman óile hono ham no óibo de. Te musolman óile nam diyóre ham goródde minde Yahudi Nasara ókkolor ham tuáñra. Yahudi Nasara din goribo né? E Bangali Waicca refugee ARSO party, dhahañt Daesh party íba. E duggún crime gorí baade yó, e duggún document sobut, taza gobái sakkiye fai baade yó, online maze aiyóre tará nize baze gobá dedde. Tará Rohingyare kotol goredde, ín tará nize baze gobá dedde. Índilla sobut uddá tarár muhóttu zubanottú fúni baade yó, ínor hodune guide goredde hodun asé diya. Musolman ókkol, zanoiya ókkol, elómdar ókkol, murubbi ókkol, siyasotdar ókkol, bekkín tará zane de en hoó. Te tuáñra bekkín zano de endilla óile, e duggún sobut baade, e duggún sobut fai baade yó koumor muúntu abbar tuáñra gom kiyólla kuwalo, bála kiyólla kuwalo? Ki hoibálla sóde, koumore ki buzáibálla sóde? Crime gorí baade koumor muúntu amottu sóbai kiyólla do. Zendilla gundagiri, gundagiri gorór, héndilla añára gunda hoó na. Tuáñra honikka kissú no hoibo, "Ói, añára gunda, añára koumore kotol goijjum de," hoó na. Koumor muúntu abar bála kiyólla hoó? Koumor hók loi dibálla bála juddo-jihad gorí de engalla hoó. Tuáñrar murubbi Kukulinge nizor muke hoiyé de na, añára jihad gorí de no. Añára jihad gorí de no. Bormi somajé interview dito fúno na. Bormar zuban no zainle kiyá no, añí buzái di. Ar buzái di, manúic beci asé online maze. Kukulinge interview dito fúno na, añára jihad gorí de no. Añárar loi jihad hono baza no. Añára Mog bagir fúañti miliyóre hókolla buli lorir de hoór de íte. Fúno na. Añára jihad gorí de no buli. Toi jihad gorí de no óile Mogor fúañti ere lorai gorí moille beti cóhid óiye buli hon hoi faribo? Hon moloi sábe fotowa dito hoó sai? Fotowa dito hoó sai? Mog bagir fúañti, dhahaitor fúañti miliyóre tuáñra zodi jihad gorór óile moille, kutta mora moille cóhid óiye yián hoi fariba né? Yar age moijjé de tuáñra cóhid óiye yián hoi fariba né? Hon moloire hoito hoó sai? Tuáñra dhahait hodún? Koumore endilla gorí am fam, kule am zulum goré de tuáñra. Hé, tar baade bála kuwala koumor muúntu aiyóre. Mane ki? Ekkubare direct hoiyé de na buli añára dhahait ókkol, añára Daesh ókkol, añára gunda sanda, añárar muúntu tuáñra gal no miliba, añára kotol gorí felaiyum. Bos, clear, ehón hótom. Fere maze maze bála kiyólla hoó abbar. Koumore itarare zine guide gorí inore hoi de. Zone, buzaiyo kuwalo, elomdar kuwalo, moloi sábe kuwalo, mastor sábe kuwalo, duniyar ki beggín tuáñra zano de, hé, siyasotor expert kuwalo. Endilla begerta, bát kade insán to ham in no goribo, musolman hotá dure. Hé, zara insán, inde insaniyotor bútore udda nai manúic in. Amar to bála kiyólla hoó? Allar laanot, Allar laanot tuáñrar uore. Yar ager hodún refugee Bormaye no nizagói de, 78 óite 93 ni 91 foijjonto zotobar refugee óiye eriya. Hodún refugee Bangladecor maze táki giyói de, ítarare Bormaye no niza de, ítara e decóitta no en hoiyóre. Toi Bangladece yó ítarare Bangali buli no mane. Bangladecor ekkán moksod asé. Duniyaire deháiyore añí edún refugee añáre dé asé, añí faliyír en hoi duniyaittú thiañ háibolla Bangladece supermarket kúli raikké dé. Bangladece ítarare bola zodi di no felaibo kiyólla, Bangladecor dadi supermarket bon ói zaibo goi. Buijjó né? Aijja foijjonto ei refugee hínore Rohingyar golot estemal gorédde refugee hínor diyore. Hotá buijjó né, murubbi sáb? Rohingyar zedún golot ham gorábar ei Bangladece tiya gorá usong gorí, ARSA namor uore, oinno oinno party ókkol namor uore, Rohingyar partyr namor uore ei manúic hínore estemal gorédde. Hín Rohingya óileyo Bangladecottú repatriation goráiye dé, yar age Borma hókumote MOU sacúk buli hoi manúic hínore no niza de. Hín Rohingya no, hín añár decóitta no hoi. Rohingya óileyo, Bangali óileyo, hín añár decóitta no. Tóile manúic hín dec sára koum. Ítara dec sára. Bangladecor maze bútore bútore de asé ítara Bangali ókkolor maiyafua biya gorá, biya di, tará Bangladecót maiyafua biya gorí, héen gorí ar kissú de asé Bangladecor maze settle ói de asé. Buijjó né? Ítara de Bangladecor hókumote forok gorí raikké enti. Forok gorí raikké de yián yar age sóbut faiyé. Buijjó né? Lamba gorí no hoóir. Tóile manúic hín dec sára. Rohingya óibo goi, ze óibo goi. Hínore Bormaye no loi zagói de, Borma no buli hoi. Buijjó né? Ar kúlat lamba gaiyó bola zori dóri di felai no fare. Ere main hotá ere bútore. Kúlat lamba gaiyó bola zori dóri ere hín tor decóitta en hoi di no fare, no faribo. Kiyólla hín, ítara to hono document nai, kissú nai. Na Bangladecor document asé, na Bormar document asé. Hínore dec sára manúic hín, buijjó né? Ítara hoó de stateless, stateless koum hín. Buijjó né? Tóile ehón aiyédde sual, muúmikká ziín repatriation goráibolla buli Bangladec loiyóre Borma hókumot loi hotábattá soler. Héçe yó ítara no zaibo, e hotágan yad raikkó. Mori gilé yó e hotágan yad raikkó, añí hoóidde hotágan. 12 lak, 13 lak hoódde no niya, becittú beci 7 lak, 8 lak. Baki gín uggúa no nizaibo Bormaye, ar kúlat lamba gar bafe no, dadaye uddúa Bormare zoborzosti gorí di no faribo. Yar age yó di no fare. Buijjó né? Ín ítara dec sára, stateless ítara, buijjó né, manúic ín. Hín Bangladece ítarare, hé, dehái dehái duniyaittú foicá hámaibolla ítara rakí dibo, Bangladece ar zoborzosti no goríbo. Kiyólla yar age háiyor kuwaic ói dibo. Manúic ínoré zodi Rohingyar golot estemal goré de Rohingyar uore, hotá buijjó né? Ín Bangladece fakka gorí zane. Hono dino 12-13 lak hoiyóre Bormare gosé UN e sibi dóri dile uddúa manúic ín no nibo. Hono dino di no faribo UN ítarare. Hono sobut nai de, Bormaye barbar hoódde no fúnon de. Arkanor maze, Bormar maze lamba thaim aiccé de, ín document sobut laibo. Ar Bangladecor maze zaiyóre óiye de ítarattú fuain ínoró, Bangladecor lawakar, giyattú fuain ínoró de asé, ítarattú óiye de, ín sobut laibo. Manúic iín aññí ainúm de. Keliyar no né? Buijjó né? Keliyar hotá. Endilla óile 12 lak, 13 lak, mone hoilé 20 lak hoó goi na. Buijjó né? Bormá ki 20 lak nibo, 12-13 lak nibo? UN or gonti mozin 7.5 lak né hodún Rohingya hás gorí Bormáttu daic leli bútore. UN or gonti mozin 12 lak, 13 lak, 10 lak uddá no. Buijjó né? E 7 lak, 7.5 lak hín nibo diya. Hín ó ek bosór no, ho bosór laibo hín niti, buijjó né? Baki ziín tái zaibo hín dec sára, dec sára, dec sára. Stateless ítara. Honó ítarattú dec nái. Héndilla bana Rohingya no, oinno oinno koum ó dec sára refugee boni daic foijjonto asé. Bana sirif Rohingya no, hotá hán iyá raikkó. Dhoilla dhoilla hoi fariba, gorí fariba. Age zaiyóre hotá aññí hoiddé lot faiba, incállah, biiznillahi. Hodún manúic Bangladecór maze tái zaibo de dec sára manúic ínoré na Bangladece Rohingyare Bormát gosái faribo, manúic ínoré na UN or baf dada yó gosái no faribo, Borma hókumotoré manúic ín. Buijjó né? Ín Bangladecór maze tái zaibo de zindigilla. Buijjó né? Dec sára hoiyóre. Zen yar age 92, 93, ei 78, 78 maze accíl ín manúic ín. Yá aró beci yáttu. Buijjó né? Ín honó dinó Bormát no ni zaibo Borma hókumote, UN o de asé, baf no, dada no, fordada yó de Bormar hókumotoré bola zori gosái no faribo. Ei manúic ín. Buijjó né? Ín, ínor de asé, Bangladece kontrol gorí no fare. Ar Bormar de asé honó kessú de asé, ínoré kontrol gorí no fare, kiyólla ítarattú honó, héçe ítarare sómalibolla honó kessú nái. Ín de asé manúic hondilla óibo fare na, jongoli januar dóilla. Horkot loi no dehón né? Horkot loi buzí farotto, jongoli januar dóilla, zinoré soroiya nái, guruf fuain sára goru dóilla óiye manúic ín. Jongoli januar dóilla ín, ín. Ei manúic, eçe kemor maze hotá lagí dóilla gorédde manúic ínoré, ei manúic ín. Óde Bangladece ínoré estemal gorédde Rohingyar uore. Hotá buijjó né? Honó dinó duniyai báñgi uddá Bormar maze ínoré honikka gosái no faribo. No nibo Bormai. Buijjó né? Hámica hoói de, ó asóli Rohingya zará asó, special Rohingya zará asó, báizi ókkol, híinor cokkoror maze no foijjó. Ítarar cokkoror maze no foijjó. Híin Rohingya no, híin tuáñr báiyo no, tuáñr kiccú no híin. Manúic híin loiyóre tuáñra no miyaiyó. Hotá buijjó né? Híin loiyóre miyaiyónor zoriya to aijja añáráre Borma hókumote Rohingyare Bangali hoiyóre zulum gorí faredde, kalla kalla híinoré hoó de. Buijjó né? Híinoré hoó de kalla. Híinoré tuáñra hoóde no miyaiyó. Zará special Rohingya asó báizi ókkol. Bormaye aijjó hoór, añár decór maze lamba accíl de manúic híinoré aníyum de. Rohingya óileyo Musolman óileyo ítara de. Añár decót tiya un no. Hotá yián gom gorí yad raikkó, gom gorí kiyá raikkó, demagot raikkó. Buijjó né? Tuáñr dóilla Rohingya zuban hoó buli ore tuáñr Rohingya buli no buijjó ítarare. Hotá buijjó né? Ji, cúkran, assalamu alaikum.